Le balcon sur la mer. Ma demeure est bâtie au bord de la mer grise. Les grèbes, les pétrels et les blanches mouettes entrecoupent leur vol parmi ces girouettes dont les flèches de fer criaillent dans la bise. Du côté de la mer, le lichen la recouvre. Et l'hier la revêche du côté de la terre. De ma porte, je vois la lande âpre et sévère. Mais c'est sur les grands flots que ma fenêtre s'ouvre. Si parfois je regarde, un bref instant, l'espace, parsemé de dolmens, dominé de calvaires, où, parmi les jeunesses enfin les bruyères, ça y est, un bosquet de chênes à ramasse. Si j'écoute un instant le son faible des cloches, arrivé jusqu'à moi d'un village invisible, au jour de brume douce ou la mer plus paisible, suspendu son bruit farouche entre les roches. Je passe de longs jours et les nuits presque entières, appuyé au balcon d'où j'aperçois la houle, dont l'ondulation sans repos se déroule sous des nuages lourds ou des clartés légères. Je vois l'âpre combat des vents contre les lames, les vagues se dresser, se courber et luire, les courants d'un vert pâle ou de l'argent s'étirent, et des flots gris jouant avec des flots de flammes. J'écoute une musique incessante et profonde, des lents soupirs traînants et mourants sur la grève, le courroux que le choc des falaises soulève, et les mois dont la mer enveloppe le monde. Et surtout, je regarde, à l'horizon, les voiles qui passent en rayant le ciel de leur cordage. Oh, voiles, rentrez-vous de vos lointains voyages. Cinglez-vous vers des cieux semés d'autres étoiles. Et, toujours appuyé au balcon solitaire, mon cœur vit dans la brume où l'horizon expire, car celui que j'attends parti sur un navire, il ne reviendra pas du côté de la terre.